Este es un pequeño video sobre cómo reparar tu Walkman si la pantalla no funciona. Es muy posible que se haya averiado debido a que esta conexión no está funcionando correctamente. Muy posiblemente solo tengas que levantar la conexión, fíjese, y puedes acomodarla y la vuelves a bajar. Tiene que quedar apretadita. Y otro detalle que noté es que de abrir y de conectar y desconectar el Walkman, estas, estas partes se desoldaron, literalmente se quebraron. Entonces puede presentar fallos al conectarse.